Kangireri bageri nanche kureri ngambia mono ochiase mama Magdalene ne kiombe kiaye kia Mwanyagetinge ase ogocha gotorora na gotoretera chisawadi ao echitogochikoa abaminto bari na intwe abo batari kwenyara abande mbaroro babwate oborema ao na abande babwati borema lakini igo barense batari kwenyara igo ebinto areta ebirogo mbira 13 abia abaminto bari batari konyara gotara ebirogo ebi bire ao mbiro bari batari kwenyara kabisa bakong'uswa mbiro biria binde bakonyara kwegendia lakini naende bionsi mbibwate ase bakobeka ebinto biabo oywo oratake gokora ebiasara biaye na bakobeka ebinto biaye abwo ase naro akobeka gose onye na omwana okoenda esukuru ase naro akobeka ebitabu biaye. Igo mbuya mono sana mama Magdalene ase ogocha gotoretera ebinto ebi iga. Bono igo ntobwate amarangeti aya naya naro ntoche toyarwe gochia ase abanto batakeire gokonya. Ebinto ebi bionsi ntagete gokoenekeri ng'a ntobirwe ase enchera egwenerete, bari bagwenerete kobinyora babinyore naende babinyore ase chingaki chigwenerete. Igo mbuya mono sana togenderere kobwaterana naye na ekiombe kiao egere tokonye abanto baito, kiagera eserekari eye iga ya ecounty ya omosike Simba Arati nerengereti gokonya abanto baye, lakini ntomaeti ng'a serekari chioka nchiri gokonya nonya eserekari enyene nabo okonyora goika esabe ebinto ekonywa. Igo mbuya mono sana ase ogocha gotobwatesia ase okorora ng'a abanto baito bamenyire obogima bore obuya, mbuya mono sana. Inche iga nkorokwa omweshimiwa Ambassador Dr. Magdalene Mwebi korwa Kisii County. Inche na omonyabiasara nde ebiasara bikorokwa St. Jude General Sellers. Nabete able gokora egasi iga ase Kisii County Government naende iga nachoretwe mbe former governor's advisor on gender, HIV and people with disability. Akang'a ribaga rinene nare kogenda America korigia donors, nkanyora edonor ekorokwa Kenya Relief nero bado ekonya gonkonya na bono ebirogo bang'ete nkarora tiga ndetere governor oito oywo ogasaine gokora egasi yaye engiya Governor Simba Arati na Mwanyagetinge yagora amarangeti 40 erete iga iga eche gokonya abanto baria batari kwenyara buna bono omosimu bwa embura ogochi gocha okonyora abanto abange especially baria bare HIV bakorwara ebiuno bakonywa. Igo ntogenderere gokora egasi na governor na eminister yaye ya culture gokonya abanto baito batari kwenyara korwa ase ekiombe giaito gekorokwa Mwanyagetinge Care and Support Initiative NGO. Thank you. Thank you.